Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam ve nevbetteki daqqalarnı biz qırımtatar tilinde yayınımıznı alıp baracaqmız ve Qırımnı, Qırım etrafında olıp keçken adiselerni ve Türkiyede olğan yanğınlarnı muzakere etecekmiz. Biz canlı yayınımızda çalışqanımıznı men daa bir kere er biriñizge hatırlatam, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler, bizlerge canlı şekilde telefon açmağa imkânıñız bar, 0 67 63 46 130, bizlerge Viber vastası ile bedava şekilde telefon açıñız ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv. Siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Sayğılı dostlar, men ise şimdi yayınımızğa nevbetteki musafirimizni bağlamazdan evel qayd etmege isteyim ki, malüm olğanı kibi, Türkiye Cumhuriyetini bu künleri büyükten-büyük yanğınlar sarıp aldı. Misal, Türkiyedeki Marmaris şeerinden turistler ve yerli sakinlerni endi tahliye etmege başlağanlar, olarnıñ çoqusı immigrantlardır. Olarnı qayıq ve katerlernen telükesiz yerlerge alıp keteler, çünki yanğınlar İnsanlar yaşağan dağlardan insanlar yaşağan yerlerge yaqınlaşa. Beşinci kün Türkiyede Aq ve Ege deñizleri yalısında ormanlar yana. Qurbanlarnıñ sayısı sekizge yetti. Yanğın alevlengen 100 yerde ateşniñ tarqalması toqtata bildiler. Faqat Manavgat, Marmaris ve Milas civarında ormanlar yanmağa devam eteler. Bazı mesken rayonlar ve musafirhanelerden insanlar tahliye etilgen. Bu Sertköy, O aman-aman bütünley yanğan. Türkiye akimiyet vekilleri aytqanına köre, yanğınlar başlamasınıñ vaqtı ve ateş qaplap alğan meydanlarnı köz ögüne alğanda ormanlarnıñ birev yanğanını tasdıqlay. Taqiqat devam etmekte. Umumen alğanda, yaznıñ sıcaq aylarında Türkiyeniñ cenübinde yanğınlar asıl da sıq yüz bere, amma bu sefer yanğınlar daa da çoq territoriyanı qavrap aldı. Türkiye meteorologiya hızmetleriniñ tahmin etkenine köre, eñ yaqın vaqıtta Ege ve Aq deñizleriniñ rayonlarında sıcaq eksilmeycektir. Antaliyada yaqın künleri termometler termometrler 43, 47 derece sıcaq köstere bile. Zafer ağa Karatay bizle şimdi canlı bağda, Türkiye Türkiyede Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ temsilcisi, milliy areket iştirakçisi. Zafer bey, merabañız, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, İstanbuldan selâmlar, hayırlı yayınlar. Aleyküm selâm, Zafer bey, mında Ukraina, Ukraina ükümet başında bulunğanlar Türkiyede yüz bergen yanğınlar meselesini çoq qayğıralar ve mında bu mesele etrafında elbette ki haberler er kün kele, köremiz. Bizlerge tafsilâtlarnı tarif etiñiz, şimdi vaziyet nasıl, bir de bir şekilde azlaşma körünemi, Ukrainadan destek Türkiye Cumhuriyetinde is etilemi? Elbette, bu Türkiyedeki bu yanğın hepimizni, sadece Türkiyede yaşağan insanlarnı değil, dünyada bu olaydan haberdar olğan herkesin yüregin yaqa. Çünki dünya, bizim bütün dünyadaki yeşillikler, bütün dünyadaki ormanlar, bütün dünyadaki tabiat, bu tabiatnıñ içinde yaşağan canlılar hepimizin, artıq dünya küçük bir ev, bu evin hangi bir yerinde böyle bir facia olsa, hepimizniñ yüregin sızlata. Elbette, bunıñ Türkiyeniñ eñ güzel köşelerinde, eñ güzel yerlerinde olması, turistik yerlerinde olması bu acımıznı, bu üzüntimizni daa da ziyade ziyadeleştire. Elbette ki, çoq meteorolojik taraftan bu dünyada global ısınma, sıcaqlıqların artmasınıñ böyle bir tesirleri bar ki, bugünki künlerde meteoroloji Anadoluda, bu Antalya yörelerinde rekord sıcaqlıqlarnı bekleyler. Yani 40 dereceniñ çoq üstüne çıqacaq, bu da tarihiy bir rekorlar olacaq. Elbette ki, bu yanğan yerlerdeki sıcaqlıq daa da ziyade, hem bundan dolayı, hem de avanıñ dumanlar, kirlerden dolayı da insanlar tesir astında qalalar. Bir de şey tarafı da, maalesef, bu yanğınların çıqqan zamanlarında da Türkiyede rüzgarlı, yelli künler bar. Zaten bu qadar yanğınıñ Keñ arazige darqalması ve bunıñ beşinci künde de alâ söndürilmemesiniñ temel birinci sebebi de bu qorqunç yelli avanıñ bergen tesir. Öyle añlatalar ki, şaitler, bir bir kilometre, beş kilometre aşağıda körgenimiz yanğın sanki bizge çapa-çapa kele, bir on daqqa içerisinde köyümizni kelip yutıp aldı, dep aytalar. Bu qadar tez ilerlegen, ketken bir yanğınğa iç bir vaqıt şahit olmağanlarını aytalar. Elbette, siziñ sorğanıñız kibi, bu yanğın başlağanda ilk yardımğa qol uzatqan ülke Ukraina oldı. Ukraina hemen eki tane yanğın söndürme uçağını yolladı. Bu, elbette ki, Türkiyeni, Türkiyedeki halqnı ziyadesinen memnun etti. Onı daa soñ Azerbaycan, atta bu zamanğa qadar sesini çıqarmağan Rusiye Ukrainanıñ böyle bir şeyinden geri qalmamaq içün o da uçaqlarnen yardım yolladı. Bugün bugünde Türkiyede 16 tane yanğın söndürme uçağı, 60-qa yaqın, 59 ya da 60 tane vertolyot, helikopter Ve pek çoq sayıda da diger yanğın söndürme qaradan yapqan arızalar bu yanğınnı söndürmege tırışalar. Amma meteoroloji az evelâ Türkiye Dış işleri Bakanı da ayttı, meteoroloji de ayttı, özellikle Antalya bölgesinde bugün ve yarın yelin çoq gene quvetli ve yön deñiştirecek, esken tarafını deñiştirecek olması yañı qayğılarnı da beraberinde ketire. Baqalım nasıl olacaq, inşallah tez söner. Ya fevqulâde hızmetler ne aytalar aslında, söndürme imkânları şimdi nasıl körüne ihtimalları tamamı ile? Eñ, eñ, eñ müim mesele bu yelnen, yel büyük bir engel teşkil ete. Çünki bir de bu yerdeki tabiat qızıl çam degen bir çam ormanı. Bunıñ qozalaqlarını şöyle bir şeyi de bar, hem rüzgarla beraber bu çamın qozalaqları bu yerde yanğın çıqqanda, misal, bundan 100 metre, 200 metre ilerige bunıñ bomba kibi, el bombası kibi fırlatıp atıp, 100-200 metre yerde aniden yanğın söndürgen insanların arqa tarafında yanğın peyda olğanını aytalar. Böyle de bir tabiat yapısı bar, onıñ dezavantajları. Elbette, ekinci bir şeylerde dağlarda olğanından sebebi qaradan insan ve diger yanğın söndürme arazileri tezliknen o yerlerge ketmelerinde qıyınlıqlar yaşana. Belli yerlerde yanğınlarnıñ çoqusı kontrol astına alındı aytıla, amma enüz Marmariste, Manavgatta ve Milasdaki yanğınlar devam ete. Zafer bey, nevbetteki meselelerniñ muzakerelerine keçmege isteyim. Bu Qırım platformasınıñ meselesini de siznen laf etmege ister edim. Bugün Ukrainada bu künleri zaten platforma yaqınlaşqanınen çoq çeşit türlü haberler peyda ola. Misal olaraq, endi Ukraina Tış işleri nazirligi ve Ukraina prezidenti ne qadar memleket iştirak etecegini bildirdiler, 29 memleket iştirak etecek eken. Bunen beraberlikte çeşit türlü halqara Teşkilâtlar soñra alınğan haberlerge köre, sammitten soñra ötkerilgen bu zirveden soñra deklaratsiya imzalanacaq eken, Qırım deklaratsiyası. Bunen beraberlikte, bugün Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Cepparnıñ aytqanına köre, yani bu kere ötkerilecek bu kibi bir sammit er sene ötkerilecek bir tedbir olmaycaq, dep ayttı. Onıñ başqa bir böyle institutsional modeli olacağını tahmin etem şahsen men. Amma er alda çeşit memleketlerden endi kim kelecegi belli. Misal, Türkiye Cumhuriyetini alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce, Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Kiyevni ziyaret ete bilemi 23 avgust künü ya da bu Tış işleri nazirligi seviyesinde olacaq, bilmeyim, Mudafaa nazirligi seviyesinde, siz ne bekleysiz? Valla, bunıñ aqqında hiç bir enformasyon yoq. Ele bu dört-beş künden beri Türkiyeniñ kün tertibi neredeyse tamamen bu yanğın meselesinen uğraşılğanı içün, bu yanğın ve yanğını ketirgeni de Türkiyede büyük tartışmalar, diskussiyalar bar, neçün bu oldı, neçün tedbirler alınmadı, bunıñ neçün keregi kibi areket etilmedi ve ilâhiri sebeplerden iç siyasette de çoq büyük bir tartışmalar ve qarışıqlıqlar bar. Ondan dolayı böyle bir Qırım toplaşuvınen alâqalı er angi bir enformatsiya iç bir yerlerde çıqmay. Bizge de kelgen enüz resmiy olaraq veya ğayrı resmiy olaraq bir malümat yoq. Yani bunıñ aqqında aqiqaten biz ne aytsam yañlış olacaq dep şeyler sadece tahmin ola bilir. Amma er alda kene de, yani Türkiye Cumhuriyeti, bizim bilgenimizge köre, Ukrainanı çoq destek etken böyle devletler sırasında, Qırım işğalini iç bir vaqıt qabul etmegenlerini ve Qırım platformasına sıcaq baqqanlarını Recep Tayyip Erdoğan özü böyle aytqan, seslendirgen edi. Yani bu kibi destek sözlerinden soñ onıñ kelmemesi ihtimalı ne qadar? Belki, bilemeyim, yani Türkiyedeki, Türkiyede yaşamağanlar belki içün tahmin etmek zor. Türkiyeniñ iç siyaseti ve şeyleri o qadar çoq hızlı değişe ki, çevresindeki problemalar, dolayısıyla hani planlanğan gibi er bir şey ketmey, ketip olamay. Amma normal, eger normal şartlarda söz bergen edi, bilesiñiz, Zelenskiynen körüşkende kelecem degen edi, kelmese qoşulması beklene. Amma men bilem, tahmin etem, belki Cumhurbaşqanı özü qoşulmasa bile, Türkiye yüksek seviyede bir baqan, ministr seviyesinde mıtlaqa bu toplaşuvğa iştirak etecegini tahmin etemen. Onıñ tışında da bir şey beklenmez zaten, bugünki Türkiyeniñ alıp barğan siyaseti keregi. Ya, umumen alğanda, qırımtatar milliy areketçisi olaraq siz bu ötkerilecek Qırım platformasına angi bir ümütlerni besleysiñiz? Siziñ fikiriñizce, o Qırımnıñ qaytarıluv istiqametinde ne qadar büyük rol oynay bile? Bakın, işte, zaten yani Qırım işğal etilgenden beri, şunı aytmaq kerek, Qırım'ın tekrar işğalden qurtulması dünyadaki devletlerniñ, umum devletlerniñ, dünyağa akim olğan devletlerniñ siyasetinen bağlı olğan bir mesele. Çünki bu sadece qırımtatarlarnıñ öz qoluna bağlı olğan bir şey değil, sadece Türkiyeniñ ya da sadece Ukrainanıñ öz qoluna bağlı olğan bir mesele değil. Neticede qolunda nükleer güç olğan, nükleer silâhlar olğan, ki ne yazıq ki Ukraina 1991, 94 senesinde bu nükleer silâhlarnı Rusiyağa bergen edi o devirki siyaset, dünya siyasetini alıp barıcılarnıñ basqılarınen. Öyle bir güçün qarşısında elbette dünyadaki Amerikanıñ, Avropa Birligi ve diger devletlerniñ yanında olması kerek. Amma siz köresiñiz ki, işte Quzey aqım projesi, Almanya Rusiyadan energiya alma meselesi, Merkelnen Baydenniñ körüşüvleri, bu Rusiyanıñ Baydenniñ memnüniyetsizligine rağmen, Ukraina tarafında bizlerni de memnün etmese de, Almanya Rusiyadan bu gaznı almağa devam ettirdi bu proyektni. Dolayısıyla bu meselede biz dünya siyasetin ne tarafqa ketecegin ve dünyadaki devletlerin umum global siyasetinde Rusya meselesin nasıl tutacaqların baqalar. Şimdiki körüngen mesele ne şiş yansın, ne kebap yansın. Em Ukrainanı üzmeyik, em de Rusyanı da coymayıq siyasetine aylandı şimdi. Ve böyle bir siyasette bu Qırım toplaşuvı elbette pek güzel bir şey. Uluslararası sahada bir kere daa Qırım'ın işğal altında olğanı ve bu işğalden qurtarılması kerekkeni böyle bir toplaşuv da kün tertibine kelecek. Bunda Rusiyanıñ da işğalci olğanı bütün dünyanıñ kün tertibine kelecek. Eñ azından hiç bir faydası olmasa, bu faydası önemli. Çünki Qırım unutılmağa çalışa Rusiya ve dünya kamuoyunda da işte bu deñişken siyaset kün tertibi meselelerinden dolayı Kün tertibinde çoq asttaki maddelerge sıranıñ astına tüşe edi Qırım, amma bu vesilenen tekrar kün tertibiniñ üst sıralarına kelecektir. Aslında Qırımnıñ bugün çeşit türlü informatsion vastalarında kün tertibinde olması kibi vazifeleri bu çeşit ülkelerde bulunğan bizim qırımtatar diasporalarımızğa, temsilciliklerimizge de bağlı olğan, bir ceetten bağlı olğan bir şeydir, dep Tüşünem, zira olar bir çoq memleketlerde bizim temsilcilerimiz on biñlerce, Türkiyede millionlarca barlar ve bu kibi meseleni böyle kün tertibinde tutmaq olarnıñ vazifelerinden biri dep men şahsen tüşünem. Belki siz mennen razı olmazsız, amma nasıl qıymet kesesiñiz bu yöñelişteki diasporalarımıznıñ, Milliy Meclis temsilcilerimizniñ faaliyetine? Yeterli derecedemi siziñce iş alıp barıla bu yöñelişte? Elbette, bu siziñ qoluñızdaki imkânlar meselesinen bağlı olğan bir şey. Bunıñ içün, bence, diasporadaki insanlar, belki çet başqa memleketler içün, Avropadaki memleketler veya başqa yerlerdekiler içün çetten baqıp bir şey aytıp olamam, amma Türkiye içün bu konuda işğalin başından beri diasporanıñ alıp barğanı işin tarihiy qıymeti pek müim. Eger Türkiyede Qırımtatar diasporası ve bu kütlelerin faaliyetleri olmasaydı, Türkiye siyasetinde Türkiyeniñ Ukraina meselesine ve Qırım meselesine baqışı başqa türlü de olabilir edi. Türkiyede unutmayın ki, elliden ziyade qırımtatar teşkilâtları bir platformada bir arağa kelip, Rusiyeniñ işğaline qarşı olğanların ve bunıñ soñuna qadar da Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yanında olğanlarını ayttılar ve aytmağa devam eteler. Dünya Tatar Kongressinde Türkiyede toplanıldı. Ve Türkiyedeki qırımtatarlarnıñ küçü diasporası, elbette ki, Türkiyeniñ siyasetçileriniñ de közünden qaçmay. Bu qadar ve bunen bağlı olaraq da Türkiyede türk halqlarında vatansever, türk milliyetçisi olğan pek çoq insanlar da Qırım meselesine qol tutalar. Böyle bir mesele olğanda bu qırımtatar biz, bizlerin, teşkilâtlarımızın, cemiyetlerimizin işte işğal kününde, Qırımda olğan insan aqları ihlallerinde, sürgün künlerinde ve diğer künlerde yapqan paylaşımları ve informasyon darqatuvlarına Türk ocaqları ve şeyler kibi Türkiyeniñ er şeerinde teşkilâtlanğan pek çoq sivil toplum teşkilâtı, NGOlar da qol tutalar, destek bereler. Bunı da elbette ki siyasetçiler köreler. Ve onlarğa köre de pozisyon alalar. Onıñ içün belki daha fazlası da elbette yapılabilir. Maqsatqa irişmek içün iç bir şey yeterlik değildir. Ne zaman er şey yeterli olur? Qırım işğalden qurtuldığı zaman, qurtarmanı becergenimiz zaman yapqanız işlerimiz yeterlik olacaqtır. Onıñ içün de qolumızdan kelgenimizni bizler şahsen yapmağa tırışamız, yapmağa da devam etecekmiz. Bütün Dünya Qırımtatarlar Kongressiniñ icra komitetiniñ toplaşuvı bir müddetten berli toplaşmay. Bu sadece koronavirus sebebindenmi ya da bilmeyim, belki Zoom şekilinde yapıla, menim haberim yoq. Ya Zoom şeklinde bir yapılğandan bilem, çeşitli böyle men de ketken çeşitli körüşüvler oldı. Amma esas tabiiy ki, bütün mesele bu koronavirüs bir insanların em çeşitli şehirlerden bir arağa kelmesini ve milletler arası seyaatlerini de de problema ketirdi, mania teşkil etti. O sebepten olmadı. Elbette, şimdi de Qırımtatar Milliy Meclisi ve bizim Kiyevdeki arqadaşlarımız bu Qırım toplaşuvınen alâqalı olaraq çalışalar ve başqa meseleler de bar Ukraina meselesinde. Herhalde bu ağustosta yapılacaq toplaşuvdan sonra da Dünya Qırımtatar Kongressiniñ toplaşuvlarınıñ meselesine de baqılacaq dep tüşünem. Zafer bey, men ne içün bu suallerni şimdi berem? Aslında çoq böyle men qayğırğan ve çeşit, demek, bizim semetdeşlerimizni, diaspora vekillerimizni meraqlandırğan bir sual. Soñki vaqıtları aqaten de böyle bir bölünme körüne. Keçenleri bizim yayınımızğa Celâl bey İçten İstanbul qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı bağlanğan edi. Onıñ da aytqanına köre, böyle bir kommunikatsiya degen problemler şimdi meydanğa kelgen, böyle bir yumruq, bir quvet kibi çalışqan faaliyet körünmegenini şimdi bizlerge yayınlarımızda aytıp keçti. Yani siz bu kibi fikirlernen razısızmı ve aqaten de çeşit türlü ki köremiz, mında Qırımtatar Milliy Meclisimiz ne yazıq ki bir qısmı ana qıtağa köçmege mecbur qaldı. Mında faaliyetlerini ellerinden kelgenini kibi yapalar. Yarısı Qırımdalar, anda ne yazıq ki basqılar sebebinden yeterlice faaliyet alıp barmağa imkânları yoq. Diasporalarnı alacaq olsaq, anda da çeşit türlü bölüşmeler ne yazıq ki mevcutlar, bazı meseleler yapıla, digerlerinde Körgenimizge köre, bir de bir ilerilevler, ne yazıq ki, öyle faal şekilde yoq, amma er alda bar, oña da şükür. Amma böyle birlik meselesini alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce, yani bu birlikni qazanmaq içün nasıl bir ğaye kerek ki, er kes toplaşsın ve bir ğaye yöñelişinde areket etip, endi Qırım azat etilüvi yöñelişinde faalleşsin? Bakın, esas bu bütün bu mesele, bu birlik meselesine her bir insanın nasıl baqqanınen alâqalı bir şey. Şimdi Türkiyedeki diasporanı qolğa alırsak, elliden ziyade qırımtatar cemiyeti bar. Bu cemiyetlerin bazıları köylerde teşkil etti, bazıları küçük qasabalarda, bazıları daa ufaq şehirlerde, bazıları İstanbul kibi, Ankara kibi, Eskişehir kibi, Bursa kibi qırımtatarlarnıñ çoq olğan şehirlerde. Ayrıca bu Qırım meselesine baqqanda, meselâ, 30 sene eveline baqqanda bu qadar çoq qırımtatar cemiyeti yoq edi. Bu qadar çoq qırımtatar cemiyetlerinde Qırım Meclis degen insanlarnıñ sayısı çoq degil edi. Men Qırımtatar Milliy Meclisi temsilcisi olğanım zamanındaki Türkiyedeki qırımtatarlarnıñ Qırımğa baqışlarınen şimdikileri arasında çoq büyük bir inkişaf bar. Bu alınğan mesafelerni köz ardı etmemek kerek. Ekinci bir mesele de birlik degenimiz mesele ne? Bugün qırımtatarlarnıñ şu konuda birlik olması kerek. Bizim bir numaralı duşmanımız Rusiyadır, Qırımnıñ işğalidir. Bir numaralı meselemiz Qırımdan işğalden qurtulmaq içün hepimiz bir-birimiznen omuz-omuzğa çalışmaq, omuz-omuzğa küreşmek kerekmiz. Amma ne yazıq ki, her bir insannıñ entellektüel seviyesi, milliy duyğusı ve milliy meselege baqışları aynı seviyede degil. Bütün bu şeyler içerisinde özmenliklerin, öz şahsiy problemaların sanki milliy meselede problem bar kibi ketirmege tırışqan insanlar em mında, hem Kiyevde, hem Qırımda, hem başqa yerlerde de hep ola, hep olmağa da devam eteceklerdir. Bunlar başqa kendileriniñ yapqanları hataların veya eksikliklerin, yetişmezlerin başqa tarafqa yorum yapıp, başqa tarafqa aylandırıp, böyle bir bizde birlik yoq kibi söylemnen aytılğan şeylerniñ men doğrusı pek iyi bir şeyler olğanın demeymen. Esas mesele birlikten bizni böyle şeyler uzaqlaştıra, böyle tavırlar uzaqlaştıra. Yani bu insanlar neden birlik olmağanlarını da o zaman çoq konkret bir şekilde aytmaları kerek. Nedir? Yani biz rus işğaline qarşı ruslardan işbirligi mi yapa mındaki qırımtatar cemiyetleri? Endi rus işğaline razı mı keleler de birlik yoq? Yani bütün bunlarda aytı Qırımda, Kiyevdeki Milli Meclisimiz, Milli Meclisimiz de bölündi. İşte Qırımdaki insanlarımızın, sadece Meclisimizin değil, diğer insanlarımızın da serbestçe Qırımın işğalden qurtulması içün çalışmağa şartlar, şerait belli. Er bir qaşın üstünde, közün üstünde qaşın bar dep qırımtatarlarnı türmege atqan bir idare bar. Haq degen, uquq degen eç bir şey tanımağan bir insanlar bar. İşte Ervin İbragimov alâ yoq, başqa arqadaşlarımız alâ yoq, qaçırılalar, qaybolalar, ne olğanları belli olmağan bir şey. Böyle bir qorqunıñ içerisinde bu insanlar yaşaylar. Bugün Qırımdaki insanlarımız Qırımda yaşasınlar, Qırımda qırımtatarlar olaraq bar olsunlar, Ve bizim onda varlığımıznı muhafaza etsinler, ana tillerini saqlasınlar ve şeyler. Bizler diasporadakılar, Ukraina qarasındaki ve şeyler var küçümiznen birlik içerisinde Rusya işğalini añlatayıq, Rusya işğaline qarşı küreşeyik. Yoqsa bir-birimizden talaşmanıñ, bir-birimiznen paylaşacaq bir şeyler yoq. Bir sebep yoq ayrılı olmamızğa. Biz ne zaman ayrılırız? Men, hayır, Rusya işğalini destekleymen, Rusyanen iyi keçinmek kerek degenlernen o zaman biz yollarımıznı ayırırmız, o zaman birlik yoq dermiz. Amma bir meselelerni ta kün tertibindeki dair meselelerni, ufaq problemalarnı kün tertibine ketirip, esas ana problemadan, ana meselemizden çette qalıp da o problemalar üstünde diskussiyalarğa başlarsaq, Elbette, çeşitli añlaşmazlıqlar çıqar. Neticede qırımtatarları demokratik bir halq. Şübesiz. Er bir şeyden tartışalar. Ta İsmail Gaspraldan beri bu demokrasi bizge yerleşken. Ta hemen şartlar olur-olmaz saylavlar yapılğan, qadın-qızlarımız da saylanğan birinci Qurultayımıznı toplağanmız. Sovetler Birliği daa darqalmadan Diğer Türk cumhuriyetleri şimdi bağımsızlıqlarını yaşaylar, amma hiç birisini yapmağanından qırımtatarları hemen saylavlar ketirip Qırımtatar Milliy Qurultayını toplağanlar ve bunda da her kes serbestçe fikirlerini ayta. Fikirlerinde tartışalar, amma qararlar alınğan sonra hepimiz aynı ğaye içün qolumızdan kelgeni qadar çalışmaq kerekmiz. Bugün içün menim içün qıstas, diasporanıñ ya da diğer insanların Qırım işğaline qarşı birlik içerisinde çalışalarmı, çalışmaylarmı? Bunıñ içün aynı maqsat içün çalışalarmı, çalışmaylarmı? Ekincisi de, ana tilimizni ve milliy kimligimizni saqlamaq içün tedbirler alalarmı, bunıñ içün faaliyetler yapalarmı, yapmaylarmı? Yoqsa diğer diğer meseleler daa önemsiz meseleler. Biz yoq olıp ketsek, o meselelerniñ hiç bir ciddiy önemi qalmaycaq. Añladım. Zafer bey, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine daa üç daqqa qalar eken de, qırımtatarlarnıñ bugünki milliy ğayesi nasıl tanımlamlar, nasıl şekilde siz bu milliy ğayeni nasıl adlandırır ediñiz? Bakın, bizim milliy ğayemizin bir şey bar. Bizde insanlar yañı-yañı problemalar çıqarmasınlar. Yoq, Qırım, adımız Qırımmı, adımız bilmem ne, tarihten beri kelgen bir şeylernen uyğulanmaq yerine, bizim hepimiz dünyanıñ qay yerinde yaşarsaq, yaşarsaq, milliy ğayemiz Qırım olmalı, qırımtatarlarnıñ azatlığı olmalı, Qırımın azatlığı olmalı ve. Qırımda Qırım Tatarları öz devletçilikleri içerisinde serbestçe yaşamaları. Bizim milli ğayemiz bu olmalı ve bu maqsatqa erişkenge qadar dünyanıñ neresinde olursa olsun ana tilin coymasınlar, öz milliy kimliklerini coymasınlar, öz adetlerini coymasınlar ve bu milliy medeniyetlerini saqlap, daa da inkişaf ettirmek içün tedbirler alıp çalışsınlar. Çoq sağ oluñız, Zafer bey, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Büyükten-büyük teşekkürler sizge. Milliy areket iştirakçisi Zafer ağa Karatay bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz. Bir qaç daqiqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması ukrain tilinde devam ete. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve Yayınlarımıznı devam etecekmiz. ATR ile oluñız, bizden ayırılmañız. Körüşkence.